Sinerissatsinniit ilanngutassiat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Maniitsumi aallartissaagut, tassa filmi piviusulersaarusiaq Erinisunnerup kingorna sapaatip akunnerata siuliani, tassa Maniitsumi Filmiliarineqarfimmini takuteqqaarneqarmat soqutigineqarluarpoq. Activities than the fisheries. Tourism. Tourism, anything, I would say. Filmi takutinneqartoq tassaavoq Erinisunnerup kingorna. Filmip imarisaa Maniitsormiunut amerlanerpaanut arlaatigut attuisuunikuuvoq, taamaammat tupinnanngitsumik inuit filmeriarnissaminnut soqutiginneqaat. Tassa siullermik tunngaviulluinnarpunga alkua pilersinniarneqarnera, soorlu filmip aallaqqaataani nuannattut, taamanikkut 2006-imi. Suli takkutinngitsugut, tassami tusaamavarput akuerineqarmat Maniitsoq qinerneqarsimammat illoqarfiit pingasut akornanni. Filmip annertunerusumik imaraa aluminiumiliorfissap erinigineqarsimasup sananeqanngitsoornera. Taassumalu kingunerisimasaasa ilaat. Filmeriat alutorsannguatsiaqaat, filmimi Maniitsormiunut immikkuullarissuuvoq. Taamani suliffissaaleqinerup annertusinerpaaffiata nalaani Maniitsoq nunatsinni suliffissuit annersaannik sanaartorfigineqaleraluarnera eqqaamaneqarluarpoq. Oqarnianngisaannarpunga Maniitsumi ingerlalluarpugut. Alkua qaqugu aallartinniarami, qaqugu aallartinniarami. Naammaittartoqarnissaalu borgmesterimik kissaatigineqarpoq. Tassa isumalluarneq annertooq piginikuugaluarparput siulernerani milliartuaarsimavoq Neriut suliffissanik taakku pilersitsisussaagaluit. Neriutaarnikuugaluarpugut. Alutornartorujussuuvoq takullugu imatut aatsaat qanittumi paasigakku filmiliortoqarsimasoq tamaani alkua pillugu. Taava imatut ilisimaaqarfigivallaanngikkaluarlugu takullugu tupaallannaqaaq taama pisoqarsimasoq, aamma nuanninaarpara aamma imatut kusanarluartumik sanasimagamikku. Taanna aamma nersualaagassaavoq taavalu qanoq oqassaanga. Inuttaaqataasut aamma pikkoreqaat, tupaallannaqaaq taamatut aallakaatitassami. Sanasimasut inuttaasullu taama pikkoritsigisut. Neriutaaruttut isigalugit. Suliffissarpassuit annaassugit. Utaqqineruna aamma imaannaanngitsoq. Filmi Erinisunnerup kingorna Cicci Torstholm Larsen aamma Sturla Pilskogimit suliarineqarlunilu ilitsersorneqarsimasoq nunatta avataani filmfestivalini takutinneqartareerpoq alutorineqarluartarsimallunilu. Maniitsoq aalajangersimasumik filmertarfittut pisatsersorsimasumik peqanngikkaluartoq atuarfiup aulaani filmi takutinneqarmat inuppassuit takkussuupput. Maniitsormiut 500 tungaanut isiginnaariakaasimapput filmi sisamariarluni takutinneqarnerata nalaani. Taanna taamanikkut nuannernersoq, taava kingorna sivitsoriartortut paasivarput atuutilereersunga ataqatigiissaarissutut alkua tunuarsimaartorujussuuvoq. Ilaatigut aamma pissutaaguna aamma 2008-mi tassa pilerfiani ukiut marlussuit qaangiunneranni nunarsuarmi aningaasarsiorneq ajutoormat. Taamaalilluni aamma alkua tunuariartortut malugaarput. Filmi takoreerlugu imminut tassami tatiginerulertutut misigilernertorujussuuvoq, ila inuttaasut takoriaratsigit qanoq pikkoritsigisut qanorlu pisinnaasaqartigisut. Taanna aamma qiimmallaataasorujussuuvoq, aamma piumassusinnarnngitsuunngilaq taama oqassaanga immaqa. Angajoqqaama tapersersoraluarpaannga. Uanga miniussuseqarniarnera. Tassa inuiaat kikkulluunniit, taanna eqqarsaatiginikuuara soorunami allanut isumaqarluinnarpunga periarfissaq ujartortariaqartut. Soorlu siuligut aamma taamaassimasut. Inuttut naleqassuseq suleqatigiilluni anguniagaqarneq aamma akisussaaqatigiinneq. Tamakkuupput Sisimiuni innuttaasut ataatsimiisinneqaramik eqqartugarpassuisa ilaat. Tamassi iserluaritsi, tikilluaritsilu. Tusarnaartut kiinnersimanerisa takutippaat uani katersuunnermi saqqummiunneqartoq oqallisigitikkusunneqartorlu ilungersunartumik tunuliaqutaqartoq. 2019-ip aallartinneraniit maannamut Qeqqata Kommuniani innuttaasut arlaqartut inuunertik kipitissimavaat tamannalu ilaqutaasunut, qanigisaasunut, ikinngutaasunut allarpassuarnullumi oqimaatsuummat kommunip ilaqutariinnut kiffartuussiviani pinaveersaartitsinermik suliaqartut oqimaatsunillu nalaataqartoqartillugu ikiuigasuartartut sisamanngormat Sisimiuni innuttaasunik ataatsimiisitsipput. Pinaveersaartitsinermut ikiuigasuartarnermullu suleriaatsit ingerlattakkatik kiffartuussivimmiut nassuiaatigeqqaarpaat ilanngullugulu paasissutissiissutigaat inuunermik kipisitsiniarluni siorasaarisoqartillugu ilisimannittut nalunaartussaatitaasarmata. Suleriaatsit allallu paasissutissiissutigineqareermata arlaqartunik qulequtaqartiterlutik eqimattakkaarlutik oqallitsinneqarput iliuuserineqarsinnaasunik suliniutaasinnaasunillu siunnersuusiortinneqarlutik. Eqqartuingaatsiareeramillu saqqummiissut siulliit siunnersuutigaat oqallisigisartik paasititsiniaanerni oqallinnerniluunniit sammineqartillugu oqaatsit uku imminut toquttarneq, imminortarneq qulequtsiuneqartassanngitsut pinaveersaartitsiniarnermut naleqquttuusorinnginnamikkit. Tamakkuninnga pinaveersaartitsissagutta tamakku qulequtarsuanngorlugit sumut tamaanga saqqummiulluni pituuliutigalugit pigutsigit eqqarsaatitsinni niputtaramik sunaluunniit eqqarsaatitsinni tassaniilertarpoq. Saqqummiineranni malunnarpoq siunnersuutissaaleqisoqanngitsoq tamarmilli isumaqatigiissutigaat inuttut naleqassuseq inooqatigiinnitsinni sammineqarnerusariaqartoq. Inuttut naleqassutsip qaffassarnissaa. Taanna pisariaqartipparput illoqarfitsinni aamma oqalliseqataaffigerusullutigu. Naleqarputit, atorfissaqartippatsigit Sisimiut nuan, inuuneq aaqqissaqqaarpoq, taamaattunnguit qiviaannarluni, ilumut naleqarpunga, ila taamatut misigititsisut, ersinnissaa illoqarfitsinni pisariaqartipparput. Eqqaavarput tassunga ilanngullugu tusagassiuutini tusartaqattaagarput naleqanngilatit. Neriuppugut taanna atorunnaartillugu raatiukkut ulluimikkut pineqassasoq. Innuttaasut pinaveersaartitsinermillu suliaqartut suleqatigiillutik anguniagaqarlutik qanorlu suleriuseqarlutik iliuuseqarsinnaanerat eqimattat ilaannit isummersorfigineqarpoq. Taannaana qanoq ilillugu anguniagaq nuulunngortinniaripput. Oqarsinnaasariaqarpugut taanna anguniagaq imaaliorluta anguniarniarparput pilersaarutigut aajuku iliuuserineqartariaqavissut aajukua taakku nassaarineqartariaqarput. Kikkut sunik piginnaasaqarpat qanoq atorsinnaavagut? Iliuuserineqarsinnaasut eqqartorneqarneranni siunnersuutigineqarpoq inuunerminnik kipisitsiniarlutik misiliisimasut aniguillutilli inuttut ingerlaqqissimasut pinaveersaartitsinermi paasititsiniaasarnernilu suleqataatinneqartarsinnaasut oqaloqatiginnittoqassatilluguluunniit peqataatinneqartarsinnaasut. Soorlu napparsimaveqarfimmi ima uninngasimaguma assersuutigalugu imminorarsimallunga. Oqaloqatiginniriaatsit amigaateqartarput, psykologimik amigaateqarsinnaapput, ingerlaannaq oqaloqateqarsinnaanerit killeqartorujunnikuupput. Innuttaasutut tamaavitta kivitseqatigiikkutta aatsaat iliuuseqartoqarsinnaavoq. Aatsaat pitsaanerusut tungaanut ingerlassaagut, nammineerluta tamatta minitaqarata iliuuseqaqataagutta. Aap, pisortatigut arlaatigut aporfissanik ulikkaarpoq, kisianni aporfissat isigiinnarunnaarlutigit nammineerluta aamma qaangiissutissat isiginerulertariaqarpagut, akisussaaqataavugut, aamma uanga, aamma illit. Tamaavitta iliuuseqaqatigiikkutta. Oqaloqatigiinneq. Ilaqutariittut oqaloqatigiinneq amigaataasorujussuanngornikuuvoq. isumaqatigineqassanngikkaluarumaluunniit. Aamma tamanna atuarfiup iluani angerlarsimaffimmilu iluarsiniagassaruussuuvoq. Samanngaruussuarminngaanniit aallaqqaataani aallartitutut ingerlaqqilerluni. Ataatsimiinnerni oqallisigineqartut tamarmik kiffartuussivimmi sulisunit nalilersuiffigineqareerpata suliniutissat iliuusissallu qanoq ingerlateqqinneqassanersut saqqummiunneqarumaartut aamma oqaatigineqarpoq. Qasigiannguit ukioq manna kissajaaqaaq, taamaannaralu naasuleriittut ilaata nuannaarutigeqaa. Avalaaq taanna inuulerpungaasi. Asanartuuq. Suna tamarmi sikkeraleqigami tassanngaannarsuarlu aasartuusilluta. Naak nuna suli asingagaluaq naasortarluniaasiit aallartereerpoq. Pintu naasortaqatigigaanni avalaartallattaannguaq tusaanngitsoorneqarsinnaanngilaq. Pintumummi nunatta naasui isumaqarluinnarput. Ullumikkut arsaaffiup qulaatungaani appaluartunnguani naasuni naasortariarama. Sikkeqqammerpoq. Takoqqaarakkit avalaartarama. Kanani arsaat qummut qiviakaallutik. Moolertoqanngilaq. Appa naasunigut nassaartugut. Tuagaa nuannaarnermi naasuneqqileriarmat avalaartarama quttaserlu. Nuannarinermi. Naarlaannguit pinnersarluni. Eqqullugit illup iluanut. Nalliuttunut tunniussassat imaluunniit. Alianaaqutissat kusassarlugit. Pintu meeraallunili naasunik nuannarisaqalerpoq. Ukiullu kingulliit naasortaassineq aallulluarpaa. Meeraallungalu tassa aanama immaqa sunnersimanerpaanga aananga naasulerisorujuusarami aasakkut nunap naasui. Taamanersuarlu tassa naasortaluartarpunga. Kisianni ukiut kingulliit annertusinikuuara imaalillugu inunnut naasortaassillugu. Nalliuttorsiortunut allanullu pinnersaassillunga. Ilikkaleriaramik atortarpaanga inniminniisarput apersortittut qeqartut nalliuttorsiortullu. Pintu aasakkut angerlarsimarpiassaartarnerarpoq, taamaaligaangammi angerlarsimaffini imminertuussisarpaa. Ukioq mannalu ukiunit siuliiniit pilineruniarluni pilersaarpoq. Angerlarsimarpiarneq ilua imminertarpara makkua tassa. Kiisami piliniarpunga ukioq manna pilissuunga assut. Panertiteriniarpunga piumaneqartorujuugamik. Tiiliassanni panertiterissuunga aammalu kusassakka panertiinnarput. Ukioq manna naasut naalerneri siusingaatsiartoq maluginiarpaa. Taamami upernajaartigisarnera akuttuvoq. Assorsuaq ukioq manna siusipput naasut ima sikkerneri imaluunniit naalerneri. Pinngortitarsuaq inuuffipput assukkileqaaq kusanartorsuarnik. Qilanaarnaq. Maqaaseriilillugit ukiorsoq. Pintu efterskolemi ilinniartitsisuuvoq kisimiittuullunilu. Meeraqarpoq inersimasunik tamarmik illoqarfinni allaniittunik. Taamaammallu naasulerinissaminut piffissaqarluarluni. Aasarmi nalleraangat Pintumut allanik naasuniit pingaarnerusoqanngilaq. Uannut naleqartorujuuvoq uannut allanik pingaartitaqarnerunngilanga aasakkut naasullu pinngortitarlu. Uumaaq aattaa. Naa, uanga pisoorsuuvunga. Ilumut. Timersortartut timersoraangamik inuunerinnerulertutut misigisartut, naasut eqqissinermik misigisitsisartut, naasulerituup oqaatigaa. Naasortaraanni kusassarlugillu illup iluanut iligaanni tassa immaqa. Soorlu suna tamarmi eqqissinarsisartoq, isigisaqalerluni uumassusilinnik. Tunisisarpoq qamuuna annertuumik. Taamaaleriarlugit imermiitittarpakka, imermit ullut tamaasa imertertarpakka. Ullut tamaasa ullaakkut suliartuleraangama Silamut ilisarpakka illuma eqqaanut taava angerlaraangama eqqullugit alianaaqutigisarput. Imerterluartaraanni tassa ullut tallimat sapaatip akunnera atasarpoq. Pintu ima naasuleritutigaaq unnuaannaq itersinnaasarpoq naasortaani qanoq ilusilersussallugit takorluulereerlugit. Immaqa soorlu taalliortut, erinniortut, atuakkiortut, annitassaqarusuttartut, uanga naasut takusuusisarpakka, una imatut imatut suliarissavara, nammineq takkuttarpoq. Annittariaqarlugu ilaanni naalliunnalaartarpoq, unnuaannarsuaq iterluni naasut takorluulereerlugit ullaakkussamut. Pintuttaaq tikeraanut takornarissanullu nunatta naasui kusanareersut qanoq allatut kusanartuliarineqarsinnaanersut takutikkusuttarpai. Nunatta kusanassusia takutillugu allanut. Qanoq kusanartutsigisunut aamma saqqummiunneqarsinnaanersut. Soorlu una oqartartoq tigunnga, tigunnga, tigusinga, tigusinga. Kusanaqutaasarneq. Qasigiannguit aasami kiannikkaajunini tusaamasaassutigivaat, taamaammallu nunataa aasami naggorissuusarmat naasoqarluartarpoq. Uummannamiit ilanngutassiamik naggasiuteqassaagut. Uummannami atuarfik Edvard Cruusimi qaqutigoorluinnartumik sapaatip akunnerata siuliani pisoqarpoq. Ataguli takusaqarfigilaariartigu. Jakob Kruse ukiuni 40-ni atuarfiup silersuisunut ilaasortaalluni suleqataasimanera nalliuttorsiutigineqarpoq. Uummannami atuarfik Edvard Cruusimi pisortaq Lars Fleischer tikilluaqqusinermini oqaatigaa Jakob Kruse inuiaqatigiinnut sunneeqataanissaq immikkut maluginiartarsimallugu ilaatigut tikilluaqqusinermini eqqaavaa. Jakob inuiaqatigiinni arlaatigut minnerusumik annerusumillu sunneeqataanissaq pingaartikkuat maluginiartarpara. Tassa atuarfinni aammalu ilinniagaqarnissamut ineriartornissaq pingaartillugu suliaqartartut taanna maluginiartarpara. Jakob Krusep ukiorpassuarni suleqataasimanera malunnartinniarlugu ilaatigut allagartamik tunineqarpoq. Iikkamut imaattorniaruk taava aamma. Jakob Kruse namminersornerulluni oqartussaaneq 1979-imi eqqunneqarmat inuiaqatigiinnut sullissinissaminik ujartuilersimavoq. Ilinniartitaanerlu pingaartorujussuartut nalileramiuk atuarfimmi siulersuisunut suleqataanissani siunniussimallugu. Taamani 1979-imi namminersornialeratta eqqarsarpunga uanga suna suliarissavara. Taava taanna takkuppoq Skåneliunimut qinigassanngortinniarlunga. Tassalu qinigaallunga massakkugullu ingerlaginnarlunga. Ukiorpassuarni atuarfimmi siulersuisuni suleqataaneq eqqaamanartunik ilaqarsimapput. Kingumut qiviaraanni oqaluttuassarpassuaqarpoq. Nuannersorpassuit ilaanni aamma isumaqatigiinngittarnerit allarpassuaqarporlu tupinnanngitsumik piffissap taassuma taama sivisutigisut ingerlanerani sorpassuugamik. 1990-ikkut 2000-ikkut ingerlalerneranni atuarfitsialak pilerpoq. Taamani ataatsimiittaqaagut sineriak tamaat aallartitaqarfigalugu pisorpassuaqarpoq taamanikkut. Taamaammat ukiorpaalussuit qaangiunneranni naalakkersuisuusimasoq Moses Olsen naapikkaangakku oqartarpoq: Uagut Jakobkullu atuarfitsialaap ataatagaatigut. Atuarfiup siulersuisuini suleqataaneq malunnaatilimmik kinguneqartitsisartoq Jakob Krusep eqqaavaa. Takutissaqarpoq taamatut inissisimaneq, soorlu aamma meerarpassuagut angusarissaarsimapput. Aamma assigiinngitsunik sinerissami atorfigissavarput ilaallu Danmarkimiillutik, ilaallu suli atuaqqittaarlutik. Qujanartumik aamma allat taamatut ingerlapput nuannersumik. Qujavunga skolebestyrelseqatinnut suleqatigilluaratta. Massakkut suleqatigiinnerput pitsaasorujussuuvoq. Ulluinnarni ilinniartitsisut suliaat anguniagaqarnerallu qujamasuutigineqarpoq. Aamma qujaqaanga ilinniartitsisunut. Ilinniartitsisut massakkut pisussaaffitsik annertuumik angusaqarfigisimavaat massakkullu imaannaanngitsumik ingerlarsorlutik ajunngilluinnartumik perorsaaneq atuartaanerlu tamaasa ingerlallugit. Atuarfimmi pisortat qanimut suleqatigineqartartut immikkut aamma qujaffigineqarput. Qujavunga aamma atuarfimmi pisortanut misigisimavungalu aatsaat taama Ewert Kruse atuarfiata aqunneqarnera aatsaat taama ajunngitsigisoq. Pattaatilaarniartigit. Aamma sulinermi tunniussaqarnissamik aqqutissiuussaqataasimasut tassalu tunilaquttat qujaffigineqarput. Taamatut oqalaarlunga qujavunga ilaquttannut maanga aggersunut tapersersuimmata aamma qujavunga Maximut Nukaluimullu Aani Mattalimullu. Aamma taakku pattaasilaarniartigit. Qujanarujussuaq tamassinnut. Atuarfimmi pisortap Lars Fleischerip meeqqat atuarfianni atuartuunerata nalaani Jakob Kruse siulersuisuni ilaasortaalluni suleqataasimavoq. Tamakkuupput sinerissatsinniit ullumi takutikkusutagut, ajunnginniarisi, takoqqikkumaarpugut.